Tangino utarjani nangukha Manipur Haste o tong halok belai kheno sidrangui tongkha oba hajirai ka hanono borok phone khlai ri kha omahai dead body khlai ri kha Manipur Haste ni belai khen tong halok sidrangui tongkha PM of India Modi ji Tamo Sanai Manipur Haste ni oba kena election vote manai Manipur Haste o belai kheno kotor tear gas oba kena selling gas oba ki rugoi tong halok sidra khlai tongkha tong kosong borok no oba hakino rungnok ni student rok thangai justice gwnei butharjak mano tuiye oba kino justice khlai kya borok tong halok oba hakino lama gwnangoi joto lahar gwnangoi no khuichasar rungjak Manipur Haste o oba hakino tong kosong borok butok khlaijama bagoi sakham nogrogo klainani nangkha belai khino naimthang bodol rokbai oba hakino central naimthang rokbai oba kino butok khlaijamani bagoi belai khino Manipur Haste o tong halok sidrangui tongkha oba haida PM Modi ji oba haida vote election manai oba haida Manipur Haste o vote manai belai khino tong halok sidrangui tongkha dorok jewui nai tundi nokbar channel butok khlaijagoi sakham nogo tong kosong borok klainani nangkha oba hain tong halok sidrangui tongkha Manipur Haste o oktuma belai kheno kotor oba hai naimaya naiye oba hai Manipur Haste o PM Modi ji Tamo Sanai oba kida election vote manai Manipur Haste o belai khen tong halok sidrangui tongkha rok jai winai tongdi nokbar channel